Bang Jopi bukan orang mau kemari. Tapi kalau seminggu tiga kali, buset, cairan habis satu ya. Ini juga orang udah leklok nih, harus babak nih juga. Yaudah, ntar Bang Jopi usahain lah, ya, seminggu tiga kali. Oh, gitu dong. Eh, ada Ria, siapa namanya? Itu sih Gitara. Mana dia? Ada tuh di situ. Siapa dia kagak lihat ya? Kita berdua. Ria, Bang Jopi keluar dulu bentar ya. Ke warung. Hmm. Ih, kok tinggalin lagi aja sih? Sebentar doang beli rokok. Bentar, Bang Jopi kemari lagi. Bener. Bentar, gak lama, bentar. Bener ya? Bentar, sayang. Ya, tunggu bentar. Nggak lama. Bentar ya. Iya. Set, si goblok ngapain tuh? Gua dari rumah kagak pakai baju. Pokoknya gue genjot abis lu hari ini. Wah, mesum nih dia nih. Gua gerebek lu, dong. Ah, gua nyuci perabotan gua dulu kali ya, biar ada keset. Ada duit itu. Orangnya kemana nih? Rezeki emang gak kemana. Eh, jadi ini mah pesta ntar malam. Ada lagi ya? Kali B masih ada lagi yang pada kesimpan. Waduh, buat amat ya? Ayo. Matt, jadi ntar lu gua traktir makan, Matt. Kita pesta, Matt. Seminggu sampai tiga kali hilang nih duit. Gua pengen tahu siapa nih dedemitnya nih yang suka ngambilin duit gua. Gua harus cari tahu nih. Halo kawan, di mana, Matt? Lu mah begitu baik sih. Tenang, Matt. Ntar malam kita pesta. Lu di mana? Pokoknya mah gue traktir lu. Tenang aja kawan. Neng! Ria! Iya, Bang Jopi. Lagi di mana? Ini lagi nyuci perabotan nih biar keset. Oh iya tuh. Oh, tadi becek banget. Iya. Buruan ya. Iya. Waduh. Oh, ini si Tara nih, tadi bilang si Ria, ini adanya namanya si Tara ini. Lempar banget, lempar. Ah, gue cicipin ah. Ih, Bang Jopi kemana itu? Ih, Bang Jopi ngapain? Eh, Bang Jopi, ngapain itu sama si Tara? Eh, ini siapa? Ini cowok gua. Tadi ada nyamuk di mukanya. Gua mau tepak sama gua. Alasan aja, nggak ada nyamuk di sini mah. Dasar lelaki buaya, sudah pergilah. Pergi, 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 pergi. Gua cuma nolongin dia doang, gigit nyamuk dia. Pergi, pergi. Satu, dua, tiga, empat, lima. Betul, dapat lubang dua kali itu. Nge, Eh, Jo. Duit tuh banyak amat, Nge. Ya banyak lah, usaha Jo orang mah. Nge, ajak gua begawe tuh, Nge. Gua mah nggak begawe, Jo. Hah? Tapi lu jangan ngomong ya. Kau begawe? Lu pengen punya duit banyak, Bang? Mau, Nge, mau, Nge, gua mau. Bener lu? Iya. Ini mah jangan. Ini mah gua udah berjanjian sama si Kemet. Lu mau duit banyak? Mau, Nge, mau. Lu tunggu sini dulu bentar ya, gua ngambil peralatan. Jangan bohong, Nge, lu. Bener, lu tunggu be, sebentar sini ya. Oke? Ya, oke. Diam dulu sini. Ya, jangan lama-lama ya, Nge, ya. Ya. Si bohongnya baik banget sama gua. Eh, duit gua hilang kemana teh? Hilang. Kan tadi di mana tadi? Di kantong gua sebelum gua tidur. Ada kali bawah bantal lo. Coba cariin. Kayak nggak ada. Coba cariin, bantuin. Ih, ini nggak ada ya? Tadi taruhnya di mana? Di kantong, terakhir aku di kantong. Pakai tas lu paling nih. Nggak ada ya? Nggak ada. Mau ditinggal segitu-gitunya lagi. Aduh, jangan-jangan duit gue hilang juga nih. Coba lihat. Aduh, gue dulu. Ada nggak duit lu, Teh? Kagak ada. Tadi kan taruh di sini. Jangan-jangan cowok lo lagi. Sial bener tuh. Udah menggerayangan adik gua, duit gua hilang. Coba kita lihat kemana tuh orang. Gua kurang apa sih sama teman, apalagi lu Job. Set, sobat kental gua lu mah. Job, nih. Itu apaan ya? Ini baju, Job. Baju hitam amat. Ini mah buat syarat. Syarat pengen punya duit orang lu. Mau masuk nih. Nah, ini masker. Masker hitam nih. Ini buat apa nih masker ini? Dibubukin sekujur tubuh lu. Mau gue, mau. Nah, ini ntar dipakai. Dipakai nih. Dipakai. Tapi ntar pas lu mau pakai itu taruh baskom depannya. Duit Job merundul semua duit. Ya, Ya boleh, Nge, boleh. tapi lu jangan ngomong siapa-siapa lagi nih. Gua ngomong sama lu doang. Mau ada gua kasih ke siapa-siapa lagi Job kalau bukan lu mah. Ya, Nge, gua terima kasih banyak ya. Ya, Lu udah ngasih jalan yang terbaik buat gua. Jadi gua jadi orang kaya. Ya, Nge? tapi lu kalau semuanya ini udah jangan cari gua lagi ya. Iya. Iya, Udah. Nge, ya. Oke, sip. Gua tinggal lu, Nge, ya. Jangan ngomong-ngomong lu, Job. Iya. Makasih, Nge. Job. Tas dulu tuh. Set, girang-girang lo. Cowok lu lari kemana, Teh? Tahu mana ya? Cowok kayak gitu mah udahlah jangan diharapin lagi. Teh, kenapa itu mukanya tekuk begitu? Gua kesel, seminggu 3 kali gue hilang duit ya. Ih, sama. Ini juga sama nih hilang nih. Dia kudu cari tahu nih siapa nih biang keladinya yang suka ngambilin duit kita. Ah, gua jajal di sini ah. Wah, dapat duit banyak gua nih. Wah, jajal di sini ah. Nge, Nge. Terima kasih banyak, Nge. Tuh, udah gua semua nih, kaos gua nih. Kira-kira siapa ya pelakunya? Tahu. Ada apa sih cantik? Gila. Ada dia. Gua nih Cantik-cantik pada. seminggu 3 kali hilang duit. Iya, gua juga hilang nih duitnya. Wah, yang bener lu. Iya, kudu cari tahu Saya nih. udah kagak aman atuh di mari. Iya. Tahu nih gua Lu dapet pelakunya. info coba nggak? Gua tahu pelakunya mah Beneran nih? cowok lu. Tuh gua. Itu tuh si anak kampret, Oh, si Jopi. Si rambut panas. Lu kalau kagak percaya, ayo. Yaudah, Beneran lu jangan sampai salah tuh Ayo. orang ya. Ya. Wah. Pokoknya yang penting gue cari duit. Nge, gue terima kasih banyaknya sama lu, Nge, nih. Gue praktekin langsung. Ini gue lagi si Bonge. Suruh sekujur tubuh. Dioles-oleskan ini maskernya. Kayak udah nih. Ah, ini dipakai buat seluruh kelompok. Banyak duitnya kayak ini. Kita harus segera gerbek sebelum dia berubah jadi babi ngepet. Bener lu. Bener. Emang ngepet apaan sih? Ngepet itu berak orang kebok. Tuh. Tahu. Ayo buruan gerbek. Lah, kan orang ada duitnya. Ah, gue pindah ke sebelah sana ah. Kurang bagus tempat kayaknya. Nah, di sini nih. Kayak bagus tempat nih. Ah, pindah posisi ah. Penuh nih duit pasti. Wah, gagal dong bener dah. Si Bonge dapat bayi dahnya. Ah. Nih pelakunya nih. Ya Dia nih. siapa? Emang dia siapa? Ayo buka be atuh. Eh, udah muka jelek juga pengen jadi Oh. babi. Nge, Gebukin dia yang ambil duit lu. Gebukin. Habisin. nge. Jok, lu kan lagi teraniaya nih. Doain gue, Jok. Katanya orang yang teraniaya itu doanya dikabul. Tegang ya lu ngejebak gua lu. Oke, Nge. Untuk episode ini gua kasih menang, Nge. Tapi buat besok lu jangan harap, Nge, lu. Sialnya lu.